Bore da, pobol! Bore da! Da ni'n bwriadu mynd am daith heddiw i fyny am gyfeiriad Ffynnon Lligwy, am Graig yr Ysfa, ac ella Canol Llywelyn, Dafydd, Penrhyn Wen ac yn ôl, da ni'm yn gwybod. Da ni ar yr A5, A mae Llyn Ogwan rhyw dri chwarter milltir o mlaen i, a Capel Cerrig tu nôl i fi. Di dod i adwy lôn. Adwy lôn. Oedd pyn o bobl yn gyfarwydd efo'r ffordd yma. Lôn Dŵr Cymru i fyny gyfeiriad Ffynnon Lligwy. Reit, dangos yn man cychwyn ni. Amdani wan. Gallt yr ogof. Dwi'n dweud, dwi'n credu, dwi'n coelio. Dwi'n cymryd. A ffarm, neu ffermdy. Dwi'n meddwl misa ag ycha eto. Gwern go isa. Neu gwern gof isaf. Yr yw dod felly. Gwern go isa. A mynyddoedd cadwyn y glyder a tu nôl o fo. Dyna lle da ni'n bwriadu mynd. Pig yn gael llun. Gael bys yn byddai sy'n log. Ah, yn troi hwn tro gyntaf. Bigyn yma. Yna mae llwybr yn mynd i fyny at. Mae so hwnna ei hun di Craig yr Ysfa, neu bod Craig yr Ysfa yn y cwm, tu nôl o, yn Cwm Eigia. Gawn ni weld wedyn. Craig yr Ysfa, neu hwnna tu nôl o. Ac yma yna, bwlch yna. Rhwng yna, bach. Bys yn ôl. Pen Helgi Du i'r dde. Bwlch Eryl Farchog. Yn ôl mapiau ni. Can y Llywelyn. Can y Dafydd, diolch iddi tu nôl i gefn yma. A be gen i dan sylw? Ganol llun yna. Bach yn uchel fan. Os y byd sy'n adnabyddus weld sy'n mae'r anel. Ah, na beth Gall drogof. Fôl goch. Bwlch dyn, mae glyder fach hwnna. Bach yn gallu mynd hwnna. Mae tryfan yna. Mae tryfan ma'n gysgod yna. Ah, gwerthu tryfan yna. Dyna chi ddelfrydol, de. De. De, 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 de. Ia, ia. Fi di dal yn yma am dwi tro gyntaf yma. Dwi'n marfer hwnna neithiwr. Ia, de. Ti'n lliwio bota dŵr yma, fyswn. Mae'n ni'n edrych arno fo. Yndan da syth allan o'r pridd o'na, dim trwy dros gerrig na craig na'n byd. Dwi'n sgwynnu sydd o'n iawn yna fi. Mae'n te glir, dio. Dŵr croyw, eto. Dwi'n dwi, dwi gwybod ar ôl yma, fydd na ddim dŵr. Dyna gyrraedd ffynnon Lloer. Dyna fwyaf ni. Eto. Eto. Anffodus. Mae'n mynd i fyny bach yn... Ti'n gweld dau bobl yn bwrch, bwlch, bwrch. Dau bobl yn bwlch Eryl Farchog fyna. Ben y llwybr, barod i lawr. Llwybr na le braidd. Ti'n disgwyl beth arall, ti'n mynd yn bwrw sydd dau fis. Sa ffynas ydy bod yn well. Efo chwysych. Ond, dim gen i fforch bach yn lôn. Sy'n modd yn lyb iawn hyn ymlaen. Mynd i fynd yr all. Tra ni'n clywed y twrw dŵr yn rhuo yn y pellter, mae afon eitha mawr, dy lawr, fe draw ffynnon Llugwy. Ac Uwch ben hwnna, y graig. Dwi'n gweld hwnna mapia. Craig y Tri Marchog. Ac sydyn ar y gronfa. Ac yn ôl i'r llwybr. Fel chi'n gweld, cerrig man. Dwi'n meddwl fel helicopter o sacha mawr. Wedi gwasgaru i'r cerrig ma. Felly mae'r llwybr yn mynd wan, medda fi, medda chi. Mae'n mynd ffordd Mae'n un yn mynd i fyny ffordd yna. Ni fynd at y ddafad y ffordd yna, dwi'n meddwl. Iawn. Fe yn gweld y llwybr clir ar ôl mynd heibio'r dafad yna ac at y clawdd. Lle mae'n mynd wedyn? Nes i'n sylweddoli tan wan. Neu pen helgi du fyna, ti'n gweld llwybr a pobl yn cadw fyny fo. Dwi'n edrych mor ddrwg yna wedyn. Dipyn ochr arall i'r gronfa ddŵr ma blwyddyn dwytha, oedd yn edrych yn ddifrifol serth. Dwi'n dweud difrifol serth yn aml. Mae bus a dan bysus. So mae'r anel... Uh, mae'n ddrwg. Yna, pen helgi de. Nes i ddeud, swn i'n cymryd llun y rhwyd ar y... Bydd yn edrych clawdd da. Rhwyd wiar. Eitha jyst yr rwm chi. Ni dach mewn i weld. Ah. Un llwybr ni. Wel da de. A gweld yn mynd i fyny fyna rownd y gornel fyd. Ei, mae rhywun wedi bod yn brysur yma. Tro nesa. Creigiog. Dwi'n edrych mor serth hwn. Ella ar y gorwel fyna fydd uh, yng nghanol yr um, yn y canol y bwlch. Cymal dwytha. Da ni'n bell o'n. Amser awyr, ie. Dyna'r gorwel. Dwi'n gweld lleisiau ochr arall i'r gorwel yma. Wrth edrach i fyny at uh, y graig. Dwi'n mynd edrych mor heriol yma. Ti'n gadael redeg. Mae fyma yn werth o, mae'n werth y daith. Mae fyma fendigedig. Ddim gymaint hwnna. Ond ydych chi lawr i'r cwm yn ni. Mae'n droed yn ofalus hwn de. O, dim ddrwg. Iawn, mae'n ddechrau fyna. Dwi'n gwybod beth, dwi'n gwybod beth dwi'n edrych ar hwnna. Sy'n edrych ar bol grach, ta fe. Na nid ar ben y mynyddoedd cynta. Mae'n dod lawr y dyffryn wedyn, mae dyffryn edrych well na penna. Y pryfaid mowr bob man. Y pryfaid llwyd. Bach yn dim yn chwarael yn y pellter yna. Dim ond nid nid y penna gynta. Mae'n llun ferch mae'n teipio. Yn pen yn helgu di yna. Nes i addo llun lawr i dyffryn i chi. Mae'n edrych mor wahanol yma. Ond da ni gweld chwarel yna belltar. Par un o chwarel Cedryn de. Ond hon nath ddal yn sylw fi. Mae'n chwarel, hen chwarel lawr yma. Chi weld y lôn berffaith yn mynd i ffordd nath ni fyny tro blaen. O um, Gwmeigia, hwn ydy Gwmeigia, llyn, llyn Eigia. Dwi'n gweld rhywun yn cerdded ar y doman yna. Mae hwn yn un arall dan sylw. Hwna i. Dim ma'n lôn di fyna i chwarel, a mae'na mwy na llwybr mynd ar draws i'r afon hefyd. Afon nath ni o blaen, mae rhaid a dilyn yr afon i fyny i Ffynnon Llyffant sydd tu ôl i'r graig yma, Graig Rysfa. Dyna beth gan hogiau dan sylw li, mynd i ddringo maen nhw. Ni'n gweld yma yn rhaffa carbinas yna. Fel yn edrych draw mae graig, na hwnna gyferbyn, Graig Rysfa. Wel, dylia 4-5 o bobl yna. Dyna beth i, dringwyr. Na, ddim diolch. Mae hwn dwi'n licio, gwair. Dyna lle athon ni fyny. Dwi'n dod ar llwybr yn bach. Fi'n meddwl, ond ni'n gweld y llwybr yn mynd trwy fyny tŵr gwair yna. Gan hawdd, hawdd i ddilyn. A wedyn mae yna graig yna wedyn. A mae yna ddau, un neu ddau o bobl wedi dod i ben y graig. Disgwyl am arweinwyr i ddangos y ffordd i fi. Dim dwi'n wedi cadw llygad agos ar heina fedra i weld ffordd ma'n dod lawr. Sy'n golygu ffordd na fyddai'n mynd i fyny. Tu ôl i ben yr helgi du fyna. Nes i fynd i fideo yn y canol Llywelyn yna. Edrych fel map na pen llithrig y wrach yna. Sy'n hwnna'n ben llithrig yn byd moel, di. Bys adnabyddus anel. Yna. Sy'n ben llithrig y wrach, dwi'n edrych yn llithrig iawn i fi. So un beth da am ben wythnos yn mynd yma ydy Gwyl Banc. Dim yn ipyn o bobl gwmpas. Dant y ffordd. Chwr. Edrych yn ôl at am bwlch erl farchog. Ni'n dod i ben y llwybr trwy'r gwair o'n. O, weles i'n dod lawr. Garag ar y blaen. Dod lawr i chwith hwnna. Dwi'n meddwl bod llawer, dwi'n meddwl beth a llwybr yna. Pigo ffordd hyn i fyny. Mynd yn dweud di ben hwn, dweud di torri chefn i wedyn mwyn. Fath o dyn fel yna. A di. Dyn, dwi eisiau mynd at lle maen nhw'n dod lawr. Mae llwybr yn mynd â ni at y bam yma, yndi. Mae'n i, mae'n i gai. Pobl yna, dau fel ffordd i fynd. Ffordd ma dwi'n mynd. Lawr y garag, clever. A ffordd rwan. Dwytha welis i ar lawr o'r cyfeiriad yna. Dwi'n meddwl, mae ffordd yna'n edrych fwy addawol. Mae ffordd yna i... Dwi'n meddwl mae'n dros hwnna, am, amgylch a swn i'n meddwl. Ffordd yna. Mae llwybr gwahanol bob man yma. Yn arall y fyny wan. Mae'r cyfeiriad yna eisiau. Ond dweud, mae'n edrych fwy addawol. Dyn. Ni ddilyn hwn. Na, mae'n bachgen meddwl. Ta fo. Mae hwn wedi dal yn sylw i yma. Mae yna hafn y holl yn bell o'na. Dyd hynna fel o'n i'n edrych ar y holl coed llys o gwmpas yma. Anwyl dad. Eitha'r mam. Waw. Dyma be mae bobl yn dringo fyny, ia. Eitha dwm chi. Waw, di berig. Na, dwi ddim yn dim yn gosach. Ti chwarae dy draed. Ww. Fath i ddringwyr yn unig. Mae'n bach ma'n serth lawr yna. Cymwch yng ngair amdano fo. Dwi gwybod pell lwyth o, mae'n rhaid. So mae'n mynd lawr hwnna'n dwi'n mynd i. A look. Aros yn y llwybr, diolch yn fawr. Cerig a gwair. Bendant dwi'n mynd le ddwad efo cadar olwyn. Na coach babi. Rhaid gweld y gerig. Na ni, na ni, na ni, da ni'n benno. Ni weld os fedra ni gael comigian y pellter yna. Ta, mae. Ha ha ha. Mae cario pwysau yn yr all werth o wan, le. Rhai bobl yn dod i fyny mond uh, botal ddŵr gan nhw, sandals. Dim fi. Iechyd. Cystal panad oedd wedi roed i gael. Tra'n ni eistedd yma wrth gwrs yn edrych ar y foel gyferbyn. Dwi'n meddwl pen llithrig o'r foel yma yna. Dwi'n gwybod mae yna foel eilio ffordd yma rhywle. Dwi'n edrych fel den, ben helgu du yna i gyfeiriad foel. Mae yna gribin lawr am yna a creigiau. Ond dweud, dwi'n gwybod beth yw'r bwlch sy'n rhwng helgu di a'r foel yna. Dwi'n mynd i agor yn ffôn. A chwarae gwmpas uffar efo tre weld lle dwi'n allall. Na i penetra. Ia. Gribin o bwlch i fyny ar telgi du. Ella hwnna di Ben Getrig y Wrach. Dwi dwi'n gwybod bod yna fwlch yna tro blaen. Dwi dwi'n bod yma tro blaen yna. Na, Pen y Waen Wen. Ia, Pen y Waen Wen. Pen y Waen Wen. Dwi'n meddwl di hwn, y map yn gyfeiriad. Lle mae'r graith llwybr yna. Di gyfeiriad Carnau Llywelyn.